want justice. Justice, justice. We want justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. No. Ladak Kheroni mate Phelangpi Sami Kokthom along ilitum la APHLC Kopili constituency atum pen patirpi ponsi karlitang ilitum akorte Deboram Ronghang lapen ingjir asonsi chekam nangpo alangli Rosmita Hojai lapen Krishna Bey alanglitum aphan kangthek ekthe atum, ote keche kebi atum, ilitum akhei aphan, inglong arat aphan, inglong aso aphan nangkelangrem, nangkelangplot, lason nangkachinek nangkaholo pen loksi kedamtang pusitame penang abangphu abangphi atum chebu thinanglo lapen non hepjong pusitame kedamtang Vosik niphai throksi aningve ilitum akorte Deboram Ronghang aphan pusitame Byrnihat along kachongdat dam along amatsi alangliphan apran armutdet. Halaso akeche kebi atum Bihari lapen Bangali atum ajahak kahenodak hi-i ang aning kamatha atum, soitan aning kamatha atum, alanglitum aning kahenodak pen ajok ilitum akorte Deboram Ronghang aphan apran armutdetlo. Lasi Deboram Ronghang aphan apran karmutdet aputhak apot ilitum Karbi hamphang along lapen Karbi arat kedo-an pusitame alangliphan justice kapalongji aphan alanglitum akorte muti api apo atum aning angthin kereng mesen nangji, alangli kethilot pusitame aning angthin reng mesen nangji, hala kapathi atum aphan aduk alak pen oinai pen alanglitum aphan pusitame la Deboram Ronghang aphan kapathi asonthot si halatum aphan pusitame hasti pini pusi nelitum la APHLC asong pen abangke demand dunlo mate hangdunlo. Lasi prapjin pen hala Deboram Ronghang aphan kapathi abangphu atum aphan pusitame ke inut banghini aphan longlo, police along thaponlo, jail benglo pusitame hala kelongle atum aphan dolang, hala kelongle atum aphan pusitame prapjin pen Assam Police lapen Karbi Anglong a-government atum pusitame, Assam government atum pusitame, Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pusitame kacherap chetudun pen hala kapathivek abangphu abangphi atum aphan ke puthot nep ingnang pensi hem kangsam thap pensi aduk alak abangke inghoi pon nangji pusi nelitum ladak APHLC Kopili constituency atum pen abangke jasemet kehang padopon nangkoklo. Lasi lason athaksi penang abangphu abangphi atum aphan, ilitum akorte atum aphan, ilitum angjir atum aphan nang-oinai bomlo. Ilitum dodun klip, ilitum chechakun prong apotsi ilitum aphan nang-oinai bom, nangpathilot, komane aphan pathilot ta ingsamdunri, komane aphan apran armut ta ingsamdunri, komane aphan ketheng kechok pusitame ilitum ingsamdunri. Ilitum aron ateng pen kachesong abang abangphutin a-Karbi atum pusitame ake-ongdung a-Karbi pen kechenglok inglong aso atum abang aning hang ongvedet. Lasi ilitum akhei aphan kachinghon nangji abang ilitum akenangsot, ilitum akhei si ilitum akhei aphan abangphu, ilitum akorte atum aphansi, ilitum angjir atum aphansi pini arni abangke apran armut, nang armut pibomlo. Lasi hala apran armut pidet ahi atum aphan abangke prapjin pen nep nangvek nangji pusi dak puthot choningdun lethotlo. Lapen isi kemanghu meme abangke kopi apotlo, Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Team Karbi Anglong pu kachekrong atum, de, la Deboram Ronghang chinanglot aputhak apot pusitame Team Karbi Anglong atum pini arni pusitame lamthe ingthe ningje ahe. Komane thilotlo pulangte kithi kevan aphan tangka kopine suri isi hini herapdunpo lapensi kachepathe kachepare lapensi kachepindak asonsi Team Karbi Anglong atum abangke cheplangdet. Lasi abun chot chot pulotangte kemepik ilitum a-Karbi akhei along, ilitum inglong arat along akemepik angthek kali. Athe kereng ahut rap athe Team Karbi Anglong atum. Kithi ahut rap unchot, kereng ahut abang rapre pulongte lake kithi kerengji aphan ke kachongdat kaholo punon, school acharli punon labangke akenangsot pusi abangphutin ta apok ajoine dokok pusi abangphutin pusitame kachongdat along pusitame dam nangkok lapen ne ke kacharli along pusitame kithi nang abangphu abangphi atum dopiklo. Lasi halapuson kithi nang abangphu abangphi atum aphan an pusitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke pini arni pusitame lamthe ingthe ta ningje haihe ta abangke manghu meme. Alanglitum aphan tangte komatsi kekok thiplo. Laso alam kaningje haihe ta ke. Team Karbi Anglong atum aphan komane BJP a-leader atum Himanta Biswa Sarma tong kok thip ma, mate Amit Shah tong kok thip ma, mate Narendra Modi tong alanglitum aphan angho bang thip ma puta arjupon memelo. Lasi alanglitum la prapjin pen la Deboram Ronghang, karlitang Deboram Ronghang aphan kapathi abangphu abangphi atum aphan nep ingnang thuvek nangji, lapen alanglitum aphan akai dingpi arjonsi hem kangsam thap nangji pu alanglitum angho pen pusitame ningjevek nangji, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along pusitame alanglitum cheparai ponvek nangji pusi nelitum la APHLC Kopili constituency atum pen abangke kehang choningri pon lapen kapathi atum aphan nelitum pen pinrem ponlo.